তিনি হিউম্যান রাইটস no তিনি যে program tongmani TPF rongni o jago coverage khaina bagai sajakmani yagulo ang media person ngine ang phaikya o jago hingkai borbai baksa no coverage bo khaika rally no coverage khaika rally coverage khaimani yagulo godikai kumulung tike dukmali hati tike thangine akoi main building tike thangi firogi phaika oboni yagulo boro gana saka khumbu academy o program nai hinai hingkai o program ngna ni jago no ang ga thangno thangai nai ani bike no field ni motamoti hasalo no ang parker ka hingkai parker mani yagulo ajago ani handicap kaisa tongo hingkai handicap ajago bike saka bela jak hingkai ang coverage khaina bagi boro khabi tongmani no coverage khaina bagi ang buskang agugi thaka handicap ka bike no klangi thaka hingkai aboni yagulo borno coverage kai thaka boro ur ke khasi lai nei phalika hingkai phalimeni yagulo ani bike se sabai jaksu last ang mana khaga ang jenu phaika kai ang mana khamen yagulo boro gano buna nakha kai ang boto ani sak samlo gai ang ma kharka hingkai kharine thangmani yagulo boro bike bokoka tarpore ajagani handicap kaisa tongmani camera kemai thangka ajagani abo tabuk sabo nakha amo to saito manya hingkai aboni bagino ake ang justice nayo tangi oba haisini media person rok joto jagani attack khaijana na ang tini ang nije khud tongtu disa attack khaijago ang boro baksana coverage khai tungisa ang attack khaijago mane boba hai justice ang boba hai ang ara ekdom mismile jaliya ang ekdom justice nago oba hai rok belai chaya klai sini tirbro uram no oba hai ngo media rok jaga jaga attack khaijago chamo khaijago om belai chaya hani bagai ang justice nayo abo simia camera bike simia te aro ani camera switcher bo tongo camera switcher bo bike sabai jamani yagulo no camera bai baksa no kamai thaka amo bego dajak tongmani ajago oboni bagai belai no uram sini media rok belai no satok pitok khlaijago jaga bujago bothar jago obono tine belai no khorang ti sanani musugo